Soy bonita. Hopi bunita, no? Hopi bunita pieza. Nos a sigui aki, nos a sigui. Ata nos ta ban bali aki. Ata nos ta bali aki. Ata nos ta bali así. Vive quien sabe querer. Ah, boso esun ku ta stima, no? Bo sa kon dushi bo ta biba. Stima, stima, stima tur hende rondó di bo, stima bo próhimo. Mm, enton bo ta biba dushi. Un felis, felis siman, deseonan di felis siman pa Herbert aya na Hulanda. Sí, di parti di un amiga ku a yama nos i pa manda un felis siman pa bo. Arranca mi mariachi! Así como a mí me gusta para compartir mi pecho Delgadito en cintura Y agulten gritar el pecho Y si cualquier poco pide Poco a poco irle dando Y me quiere mi almira Después ahí me dices cuándo Y del sol viva la luna, viva quien saber querer. Viva quien vive sufriendo por culpa de una mujer. Ay, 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 por, por culpa de una mujer. Ay, ay, ay. Y nos a llamada di mama Helena. Helena, um, e di Siso ta den su stoel ei, sintando, wardando su nomber pasa. Un feliz, feliz siman pa Helena cu Siso, cu Sharila, cu Francelina, nan tur. Un feliz, feliz siman. Seis minuut falta pa ta exactamente nuebe or. Anto e ora ei nos tin cu busa un manera pa nos wak e felicitacionnan mas rapido cu ta posibel. Ki nos tin cu bay pa nos felicita nos hendenan. Tin mas hende cu ta di fiesta? Tin mas hende cu ta di fiesta cu no ta riba ta riba mi lista ainda? Hombre. Finais, Finais, bon cumpleaños, pero nos ta manda un saludo pa bo. E dia amo tanta Lenny ora bo ta pasa cerca cerca Lenda aki pa bo bay pa bo bay Noord, bo tin cu pasa cerca Finais prome cu bo bay cerca Gerda. Que en tu santo te encuentres. Ay laga mi hendenan aki amo. Feliz siman pa bo Finais. Corazon. Awe nos ta felicita Tio Rowley di fiesta pa motibo di su cumpleaños. Chonan, bo sa nota cu den cuinsamento, oh, hahahahay, si, den cuinsamento di luna cu Tio Rowley ta bek cerca nos ey, aha. Dios bendiga este día venturoso y bendiga la prenda que adoro. Hoy los ángeles cantan en coro. Sí, nos ta felicita Tio Rowley di fiesta pa motibo di su cumpleaños. Masha masha pabien, hopi aña mas di bida, tur cos bon. Esaki ta bay of ta bay pa bo Tio Rowley di parti di nos tur aki di Bos di Boneiru 94.7. Y nos ta felicita Tio Rowley tambe di parti di mi ruman Sonia. E tambe ta manda felicitacion pa Tio Rowley. Y tambe Papa Beltran ta felicita Tio Rowley awe riba dia di su cumpleaños. Awe ta di fiesta tambe Leo Martinez. Leo masha pabien, hopi aña mas di bida, tur cos bon. Leo ta ricibi pabien di parti di Sonia, di parti di Di su yunan Lisette ku Enid, di parti di Bomba tambe i tambe di parti di bo nietunan, famianan kompleto di Leo Martinez felisitando Leo awe riba dia di su kumpliaños. Santo te encuentres gustoso y tranquilo tu fiel corazón. Esei tabata nos. Un numero cu nos ta tin awe pa felicita tur nos oyentenan riba dia di cumpleaños. Celebremos con gusto, señores. Un felicitacion cordial, un felicitacion cordial di parti di Dorian Calican pa Leo Martinez riba dia di su cumpleaños. Y tranquilo tu fiel corazón Vive, vive feliz Sí, nos macuto riba mesa, sí, nos macuto riba mesa, que tin cu bai cu tur e bunita flornan, aunke solo ta kima, sofoca nos flor, nos matanan. Pero e flornan nos a piki nan mainta trempan, pone den e makuto aki i kompañá nan ku amor, pas, trankilidat, felisidat, salú, un tiki dinero, hopi, hopi, hopi bendishon. Anto a te brasa pa bosnan. Bo ta sinti mi ta brasa bo? Sí? Bo ta sinti mi ta brasa bo? Sí, nos a manda e brasa tambe den e makuto. Anto a te sunchi, Mua! Pabien, pabien, pabien na tur nos oyentenan ku awe ta di fiesta pa motibu di nan kumpliaños. Nos makutu ta bai, ta bai, ta bai. Unda parti di mundu ku bo ta, e makutu ta bai pa bo. I nos ta spera ku ora ku bo makutu yega serka bo, bo apset'é i disfrutá di tur e dushi bon i tur e sunchi ku e brasa ku tur eseinan ku nos ta manda pa bo. I pasa un felis, felis, felis dia. Solamente un recuerdo ha quedado de la infancia que al fin ya pasó. Celebremos este día tan dichoso, tus amigos, parientes y yo. Celebremos con gusto, señores, este día de placer tan dichoso, que en tu santo te encuentres gustoso y tranquilo tu fiel corazón. Y asina aki nos ta pone punto final tambe na nos programa. Ta exactamente ocho or, 59 minuut cu 57 seconde. Esaki ta nifica cu nuebe or, nuebe or a bati shona, no hay tiempo para mas. Danki, nos ta yama bo pa e atencion presta na nos programa, invitando bo pa mañan cu Dios ke. Bo ta den sintonia pa bo nos por scucha, pa bo por scucha tur e e programa Terapia Mexicano. Nos ta invita bo, shunan. Nos ta invita bo pa ta hunto cu nos mañan mainta cu poder di Dios pa asina aki nos presenta bo Terapia Mexicano. Ami ta Lenny, mi ta despedi te mañan mainta cu Dios su poder. Bos di Boneiru. programa ku e variashon di mas kompleto di tur e éksitonan aktual kombiná ku dékada ochenta. Vibrashon Musikal. E vibrashon di músika di djasabra ta aki bo ta sintié, na bo 94.7 Bos di Boneiru, presentá pa bo DJ Robertico Marta. Tur djasabra tardi di dos or pa kuator, Vibrashon Musikal. Sintonis'é i sintié. En konekshon ku un kurso pa e personal kompletu, ofisinanan di IND na Boneiru, Saba i Sint Eustatius ta será pa públiko di djaluna dieseis di sèptèmber te ku djabièrnè 20 di sèptèmber. Entrante djaluna 23 di sèptèmber gustosamente nos ta na bo servisio atrobe. Nos diskulpa pa kualke inkumbiniensia ku esaki por trese kuné. Spar, Web ta duna algun tip. Bo tabata sa ku aparatonan ku mester keinta ta usa hopi koriente? Pensa un ratu. Microwave, rice cooker, heru di strika, toaster i aparatonan di seka kabei. Usa elektrisidat di manera sabí i responsabel. Lo bo ekonomisá konsiderablemente i di e manera akí bo ta kontribuí na kontinuidat di e suministro di elektrisidat riba nos isla. Let's do it together. Saca mas di bo smartphone cu Kla Mobile di Telbo, e mobile provider number uno di Boneiru ke mihó cobertura, e speed mas altu di data LTE te cu 50 MB, e mihó cobertura incluyendo Washington National Park, e paketenan mas conveniente di Boneiru. Cumpra extra gigabyte di data pa solamente sinku dollar. Kla Mobile, cu kla bo ta keda kla sigur. Kla Mobile, the ultra-fast LTE network. Meinta, media, atardi i anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Di nuebe pa dies Bo ta meti un sita ku ke Sintonisa un sita ku ke Informashon di loke bo ke Ta p'esei bo ta mete sintonis'é Pa bo sa i tambe i komprondé Informashon di deporte, farandula i tambe di aktualidat Informashon di deporte, farandula i tambe di aktualidat Presentá pa Glenn Albertina di nuebe or pa dies or Informashon di farandula, deporte, aktualidat i muchu mas Un sita ku ke, bo tin un sita ku ke, un sita ku ke, bo tin un sita ku Glenn. Shonan tur, Maru, bon dia, bon dia Magali, bon dia Tante Lenny, bon siman, hopi bendicion. Ay, mi ta riba pantaya, leuk! Asina e e e antianonan ora nan bin fi Hulanda, leuk! Shonan tur, Maru, bon dia. I un bon dia di kurason na nos fiel oyentenan ku semper bai ta den sintonia di Bos di Boneiru 94.7, Bos di Boneiru. Un kordial bon bini tambe ta bai na nos hendenan di Curaçao, di Aruba, nos isla ruman, di Sint Maarten, isla riba kompleto. Sint Eustatius, amo gosa mira Sint Eustatius na television. Y nos hendenan ayana na Hulanda, cerca nos amigo Joy, bosan tur, bon bini, bon bini den otro programa Un Cita cu Ket. Y na nomber di director, piloto y tambe tanta Lenny cu ta hunto cu nos manera custumber, boso presentador di e programa un bia mas yama bosan bon bini den Un Cita cu Ket. Ayanan na Hulanda y na otro partinan e ta scuchabel via www.vosdibonaire.com of via Bacilachel. Shonan tur mòru. Bon dia. Djabièrnè lamentablemente nos no nos no tabata ta nos radio no perdon nos programa no ta den aire pa motibu di di e fiesta dia di Boneiru. Ta p'esei mi ta probechá awe maske ku ta dos tres dia despues di felisitá henter pueblo di Boneiru Tur antiano, tur suidadano bibá na Boneiru, masha pabien ku e Dia di Boneiru. Tanta Leni, e bandera nan a bira mas tantu? No masha, no masha mas tantu si. Bon dia oyentenan den e programa di Kita Ku Ke. No mas masha mas tantu pero ta tin oido si. Nos ta mira tambe na diferente kasnan na Boneiru ku nan a hisa nan bandera. Dus ta ke men di e mensahe ta yegando poko poko serka nos hendenan. Hopi bon, hopi bon, hopi bon. Mi bisiña tambe pega su bandera chikitito ei den porta, m'a keda contento. Sea grande o chikitu, pero. Bo coloke na cura, ma si ta chikitu unda papia di auto ei bo coloke, bo sa, e ta trece un alegria, sigur sigur. Si, mi ta hopi contento. Mi kier a manda un mensahe pa James Finis. Mi kier a bisa James. No lubidá ku tin hopi hende, anke nan no ta demostrá ku ta huntu ku bo i ku ta sostené bo. Purba sinta ketu asina ki James, analisá, subi e retnan sosial, skucha hende kana, bai na kas, bishitá, skucha i analisá. Skucha bon tantu e komentarionan, e krítikanan, tur e kosnan ku a bini dilanti I wak ta ken a pone kada kos, kada kos. Si ta un hende a manda tres palabra, les'é. Les'é pasobra bo ta saka masha hopi kos for di e kosnan ku a wòrdu skibí riba Facebook. Kere mi, James, tende di mi maske ta un bia. Mi tin un par di konseho pa bo, James. No laga e kosnan ku a pasa riba dia di Boneiru influensiá bo. Purba keda positivo, hasi bo orashonnan fiel tur dia, kere den e esistensia di un bon Dios, pasobra mi sa ku bo lucha ta sinsero. Mi sa ku e sakrifisionan ku bo ta hasi, bo ta hasi nan pa nos. Mi sa esei. Pero mi tin un konseho pa bo. James. Por ta bo no ta de por ta no mi sa ku bo no ta di akuerdo ku mi pasobra ta hopi tempu mi tin ta grita pidi lanta un direktiva tende bon ki mi di un direktiva di un par di hende kritiko no un hende ku ta sinta so rondó i bo bisa si bon bon dje hopi bon dje bon no e hendenan ei no ta bon hende bon ta analisá I ta duna bo ora bo hasi un kos ku nan no ta di akuerdo, nan ta bisa bo den bo kara. Esei ta nifiká ku nan ta kontra bo. Pone pariente krítiko rondó di bo, pa nan ta rondó di bo i pa nan sostené bo. Bo mester di esei, James. No laga hende emoshoná rondó di bo ku gritu emoshonal pasobra e kos ta wèrk averechts, e ta e ta e tin su influensia kontrali i no positivo. Esei ta úniko konseho ku mi tin pa bo. A duel mi atrobe, mi sa ku nunka lo mi haña rason, pero ta un hòmber ku kargá di eksperensia ta papia aki. A duel mi. I na Hulanda nan ta sinta na Den Haag, hari nan ta hari, eindelijk hebben we ze te pakken. Ja, laten ze mekaar kapot maken. Esei ta e kombersashon rond Hulanda, den e grupo ku semper for di tempu di West Indische Compagnie, esei ta nan estrategia. James. Ba wak bon kon e e e meneer ka bin papia ku bo a purba dialoga ku bo i mi ta agradesido ku nos tin miembro di kuerpo polisial ku ta trata na komunika. Kisas no optimal pero por lo menos a trata di komunika. Pero ba mira e kontraversio i ba mira e e e otro un banda e atitut di e homber pretu. Kita bo man for bui, kita bo man. Manera ta un kachó bo ta. Ora mi ta bisa bosnan, bosnan ta kere. Pasobra europeo mes no ta bini, e ta bin rous bo. E ta pidi bo kana ban ku mi. Guardia polis ta djis pegai. Bo por kana bai ku James i kombersá ku James. Bo por asta sirbi pueblo di hinse mesa i no kue su korantnan bentanan den saki shushi. No tin pakiko di nada di e kosnan ei. Hinse mesa, anto bo ta bisa James, James dame un man. Manera dos hende ku konosé otro, dos siudadano ta papia ku otro. Anto hinse mesa bai hib'é kaminda boso ta deseá p'e bai. No ta hinsa, no ta kohe nun korant manera ta kohe shushi benta den saki shushi. Te nos hende pretu so ta hasi kosnan ei. Pasobra hende pretu ta a wòrdu instruí, e ta den su adernan, mata bo hende di koló. Mata bo hende di koló. Bos no ta kere mi, pero ke t'esei ta e realidat. Europeo ta sinta hari, goza, eindelijk hebben we ons doel bereikt. Laten ze elkaar kapot maken, die stomme negers. T'esei ta e realidat, James. Bo a mira e komportashon di e promé meneer en bo a mira e komportashon di esnan ku a bin ku rabia pa bati e hòmber pretu, e bomba kruel kriminalnan. Bo mira? Anto mi papia mi ta e enemigu, hopi enemigu, pero esei ta un realidat. Esei ta e realidat. A poko dia mi ta mustra un hende, un deurwaarder ku a yega na mi kas atrobe. Pero mes un kos di mas di bintitres aña, un kos ku gobièrnu a pidi mi instituí ku nunka un funshoná. Nan a kita masha plaka pa mi, ta tin asta un dje mucha muhé nan ke a kita plaka pa mi muri. Ke tu bai ta kastigá mi? Enton kada bes nan ta lanta kabes, nan ta manda un hòmber pretu bin. Un hòmber pretu nan ta manda. Ta nan, nan ta manda hòmber pretu, pasobra e e pretu tin e kos ei den su sanger. James, kòrda mi ta bon ku bo, mi ta respetá bo, mi ta apresiá bo, James, pasobra mi sa ku bo ta sinsero. Pero hasi e kosnan ku mi ta pidi bo, rogá bo pa dies aña kaba. James, lanta un direktiva demokrátiko i hiba bo lucha ku sosten demokrátiko di bo direktiva. Te nada mas mi no ta pidi bo. Ami ta respetá hende. Mi ta respetá e polis. Mi ta respet'é. Hopi respet mi ta duna un polis. Mi ta respetá e prisionero, e hòmber ku wòrdu, e hòmber i muhé ku a wòrdu privá di nan libertat. Tur hende ku ta den sala di korte pa djes aña por a mira mi aktitut ora ku e persona ku ta privá di su libertat drenta mi ta lanta dun'el e man. Mi nòmber ta Albertina Glenn. Mi ta puntra si nan ta dispuesto di lega mi traduci pa nan. Maske cu mi tei p'e cos ei, pero mi ta puntra nan, pasobra mi ta respeta. Papa Yati a siña mi respeta hasta e mendigo. Mi ta respeta e tradó di Selibon cu ta tene nos cayanan limpi. Mi ta respeta e polis, e celador. Mi ta respetá e piskadó, ku desensia mi ta trata nan, pasobra mi sa di nan sakrifisio di subi laman, pone nan bida na peligro pa nan por sirbi nan komunidat, ofresé nan piskánan. Kada suidadano mi ta respetá. So ta asina Papa Yati a siña nos den tur nos pobresa ku nos a lanta den. Rèspèt. Respetá hende. Mi ta respetá e mucha muhé den pakus. Mi ta hasi un wega kuné pone ari ora e ta rabiá. Pasobra hopi hende sa dikon e mucha muhé den pakus a usa arogansia kontra bo. Bo no sa dikon su kara ta será. Bo sa ki ta nifiká un mama ku tres kuater yu tin ku lanta shetor e minta baña, zòrg pa yunan kome, etsetera, etsetera, i bai traha pa ocho shen, nuebe shen dòler. Binti trinta aña largu, boso no sa i boso no ke sa i boso no ta komprondé. Bo ta sinti un wega, un grasia ku e Señor ei e ta hari pa aliviá su frustrashon. Rèspèt. Mi ta respetá esunnan ku hasi sakrifisio pa e wega, e e kompetensia di garoshi ku mester a tuma lugá den e digno pueblo di Rincon. Mi kier a supliká nan pa no pèrdè speransa, tene fe, konfiansa, no entregá, organisá mas mihó i bini bèk fuerte, pasobra ta doloroso lokual a pasa. Ami no ta bai tras ta ken tin rason, ken no tin rason. Ami ta wak e meta. Kiko e meta ta? E meta wòrdu sirbí? E meta, el a wòrdu sirbí? E meta ku ta na interes general, el a wòrdu sirbí sí òf nò? Analisá promé boso papia. No papia ku emoshon. Pensa bon. Mi ta pidi e organisadornan no entregá. Ami ta ta malu, di bèrdat e kurpa ta malu ku mi no por a bai selebrá mi dia di Boneiru. Mi no por a bai wak djadumingu e kareda, m'a komprendé e kareda para òf nan a para e kareda. Ta p'esei mi ta bisa ku rèspèt pa e organisadornan ku hasi hopi sakrifisio, rèspèt pa e arubano ku e yunan di Kòrsou ku a bin ku nan garoshi, ku a hasi uso di nan kreatividat pa bin entretené nos dushi hendenan di Boneiru. Danki p'esei arubianonan, danki p'esei yunan di Kòrsou, hopi danki. I mi ta bisa boso, no entregá. Keda firme pasobra boso tin mas kos di bai topa. Pasobra e arogansia di poder ta bai sigui krese. Arogansia di poder ta bai sigui. Maltrato dje hòmber humilde i e muhé humilde ta bai sigui. E bombanan ta bai destruí bosnan i ami tambe den. Kere mi loke mi ta bisa boso. Hari mi, hari mi numa. Bisa mi ta papia ku e loko, mi ta ratel, manera e kosnan ku nan ta papia. Pero Dios si sa ku mi ta manda mensahe ketu bai, pero boso no ke tende. Tante Lenny? Len, bo ta, e ta meskos ku regata, no? Ku regata. Nos botonan di Kòrsou ku Aruba tabata bini Boneiru awor a pone e obstákulo ku regata a ta manera ku nan na fin manera ta para kabando ku pa nos piskadónan. Pa hende humilde, pa e rikunan. Pa riku de eseinan so por yega aki ku tur eseinan. Nos tur hende na liña. Awor ta hasié ku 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 yama e? E kos di garoshi. Garoshi tambe. Piká. Hefhaar. Hallo. Sí, laga bai den aire. No, e tin miedu di bai den aire? Ya, mi ta comprende. Ora nan mira e cosnan cu a pasa, con a bira brasa di James Finis, hombre, cos ei. James ta pisa, por fabor, mi tin mi bandera di Boneiru den mi man. Mi tin mi bandera. Ni e ora ei nan curason, ta pone man na nan curason, ta bira, ta bira e brasa. Laga e bui bai! Laga e bui bai! Manera ta un kachó nan ta papia kuné, pero ta un bonariano. Sea bo ta di akuerdo kuné o no di akuerdo, e ta un ser humano ku Ser Supremo a krea. No, señores, no kaba ku Boneiru. Ami si ta gradesido, pasobra ta aki mi ta haña mi pan di kada dia i mi tin ku keda gradesí e yunan di Boneiru, e bonarianonan, miéntras mi ta hala rosea. Respet shonan, respet shonan, respet por fabor, respet. Camilo Sesto a bai laga nos. Camilo Sesto a bai laga nos ku 72 aña, ta dia ocho ei. I m'a kompilá algun piesa di Camilo Sesto, Tante Lenny, i ku bo yudansa. Nos ta kuminsá ku e promé piesa di Camilo Sesto, Algo de mi, Camilo Sesto. adiós sin razones, unos años sin valor. Todo de mí. Me acostumbré a tus besos y a tu piel color de miel, a la espiga de tu cuerpo, a tu risa y a tu ser. Mi voz se quiebra cuando te llamo y tu nombre se vuelve hiedra que me abraza y entre sus ramas ella esconde mi tristeza. Algo de mí, algo de mí, algo de mí se va muriendo. Quiero vivir tanto, quiero vivir, saber por qué te vas, amor. Te vas, pero te quedas dentro de mí. Todo de mí. Mensahe kabe drenta serka nos, mi no tabata sa esei, despensa p'esei ku mama, mi haña konfirmashon, pero e mama di James Finis a haña un a bira malu, nos no ta bisa ke pas'é, pero e ta den hospital na momento, aparentemente na momento ke el a tuma nota di lokual a pasa ku su yu. Forsa señora. Forsa señora Finis Christian. Nos ta desea mama di James Finis hopi forsa. Hopi kos nos ta bay pasa den nos no sa y nos no ke sa. E pueblo ki ta pasa den hopi kos. E problema di mas grandi ku nos ta konfronta ta e peliger di hendenan ku kompleho. Pasobra e palabra bomba mi ke ni us'é mas pasobra ta ta komprendé tòg. Pero e grupo ei ta un grupo grandi, mas grandi ku boso ta kere. Un hende no ku un pensa nunka ku e por e ta en uniform. Anto e ta bèn 1600, 1700 dòler. Un hende ku no a balorá su mes nunka. Anto ora haña algu no, e ta mata bo pa e keda ku e kos ei. Ta e situashon ei nos ta bay pasa den pa hopi, hopi aña, hopi aña. Mi a yega e konta oyentenan un dia ku mi tabata ta na Bahamas e un dies aña, diesdos, diesdos aña pasá. Ku mi ta kòrda Russell Martínez tabata huntu ku mi. Nos a bai den e piskadónan pa kome un pida karkó. E anto nan a konta nos e historia loke ta pasa na Bahamas i na otro islanan tambe manera Tortola, Sint Lucia. Anto bo ta bisa no, ta tur e islanan den Karibe ta un proi. Pa e hendenan poderoso. Anto nan ta pasa den kosnan hopi tristu. Bo mira ora aki, no? Wak bon. Despues di orakan, wak bon. Sinta analisá, skucha. Anto bosan ta bin komprendé kiko mi ke men. Boneiru ta e pasa den momentonan masha difísil mes, shornan. Nos ku nos ta bai kaba ku otro, sea ku bo ke kere òf no. Ata e atitut di e dos eventonan ku mi a menshoná ta demostrando kaba kon leu e kos aki ta bai. Pero nos ta lag'é te kinan awe. Pero mi tin informashonnan hopi importante i datosnan Ku mi ta bibi kuné si. Pasobra mi investigashonnan ta sigui, pasobra tin kos ku tin ku bin por eskrito pa wòrdu publiká. No por. Ma ara mi por haña señor Boy Antoine na telefòn, bo sa, tanta Lenny, pa mi tende su opinion, un hende ku konosé historia e Boneiru di ántes, manera ayera tardi Un a kabe ayer anochi mi a sali kuminda un amigu, anto mi a pasa den e malekon, anto mi ta bayendo kas. Mi sinti a pasa di e temporada di regata antes, mi ta kòrda kon Jopi Abraham komo hefe di departamento di labor tabata ta duna nos e espasio pa nos bai bebe sòpi meinta serka piskadónan na playa pabou. Duna nos espasio pa nos por a para mira e kareda di e boto chikitunan. Duna nos espasio pa nos bay komuniká i kompartí ku e piskadónan ku ta nan tabata sentral e tempu ei. Tur kos a kaba. Tur kos a kaba. I nos ta konvensí ku bon Dios lo krea e posibilidat Pa nos fiestanan por sigui. Danki Dios na Rincon tin hende cu perseverancia cu ta lucha. Hendenan manera Emma Santiago, señora Finis. Asina mi por sigui menciona un cantidad di rinconeronan cu ta lucha y bringa pa e fiestanan cultural sigui na e den e bario di Rincon. Nos ta sigui cu Camilo Sesto. E siguiente piesa di Camilo Sesto ta Tante Lenny. E papel banabi, no? Perdóname di Camilo Sesto. Prome ku tur kos, Camilo Sexto a nase dieseis di sèptèmber diesnuebe kuarenta i seis. Dieseis di sèptèmber diesnuebe kuarenta i seis, el a muri ocho di sèptèmber. Ku ta un par di dia pasá. No, e tin un kos robes aki. Sí, ayera, no? Sí. I e tabata konosé, su nòmber profeshonal ta Camilo Sesto. E tabata un kantante spañó. Nos lo bini ku den otro programa ku henter su historia, mas saka henter su historia, e kontraversionan pisá ku ta tin rondó di su persona i tambe nos lo komentá di su enfermedat i kousa di su morto. Nos ta sigui ku Camilo Sexto ku su nòmber di nasementu ta Camilo Blanes Cortés. Camilo Blanes Cortés, anto su nomber artístico Camilo Sesto. Nos ta escucha awor. Perdóname. Decir te quiero, decir amor no significa nada. Las palabras sinceras, las que tienen valor, son las que salen del alma. Y en mi alma nacen solo palabras blancas, preguntas sin respuesta, llenas de esperanza. Un amor como el mío no se puede ahogar como una piedra en un río. Un amor como el mío no se puede acabar ni estando lejos te olvido. Y no se puede quemar porque está hecho de fuego. Ni perder ni ganar porque este amor no es un juego. Sueños que son amor, son sueños que son dolor. Y yo necesito saber si quieres ser mi amante. Es bonito reír, amar y vivir todo por alguien. Y si es preciso sufrir, llorar o morir por ese alguien, yo necesito saber si quieres ser mi amante. Yo necesito saber si quieres ser mi amante. Sueños que son amor, son sueños que son dolor. Y yo necesito saber si quieres ser mi amante. Sueños que son amor, son sueños que son dolor. Y yo necesito saber si quieres ser mi amante. Antes sigui. Esta pieza de Camilo VI. Amor, no me ignores. Sí. Todo empezó a ir mal desde que confundiste tus derechos con el amor y me viste como a un rival. Tus ideas respeté y siempre te ayudaba. Yo nunca te obligué a nada, a nada. Y si aún así me ves culpable, háblame o déjame. deja que te hable. Amor, amor, amor. Amor, amor, amor. Júzgame y condéname, o créeme y sálvame. Amor, amor, amor. Amor, amor, amor. Ódiame y niégame, o quiéreme y defiéndeme, no me ignores. Antes de cambiar de amigos, pensabas y hablabas distinto. Escuchabas a tu corazón y reaccionabas por tu propio instinto. Hice hasta lo imposible por salvar nuestro amor. Te acepto como quiera que seas, acéptame como soy. Si aún así me ves culpable, háblame o deja que te hable. Amor, amor, amor. Amor, amor, amor. Júzgame y condéname, créeme y sálvame. Amor, amor, amor. Amor, amor, amor. Ódiame y niégame, o quiéreme y defiéndeme. Amor, amor, amor. Amor, amor, amor. Júzgame y condéname, pero no me ignores. Amor, amor, amor. Amor, amor, amor. Ódiame y niégame, pero no me ignores. Decidiste cambiar de casa y de amante y yo tuve que elegir entre morir de amor o salvarme. No sé con quién estás, ni me importa. Y si tienes sed de amor, que te lo sirva gota a gota. Qué fácil es vivir a tu manera. Tanto tienes, tanto vales, y si se acaba dices, ahí te quedas. Amar es entregar la vida entera. Y no me diste la mitad, ni siquiera. No me quiero enamorar nunca más, nunca más, nunca más. Estoy harto de amar y no ser amado. No me quiero enamorar nunca más, nunca más, nunca más. Estoy harto de esperar que la suerte esté de mi lado. Tú sabes y yo sé que un amor con otro se olvida y yo te olvidaré, aunque en el juego arriesgue mi vida. No juego por jugar y aunque pierda puesto a ganar. La ruleta del amor nunca estuvo a mi favor. Sabrás que te amé y que no me arrepiento. Palabra de honor, que estoy diciendo lo que siento. No te guardo rencor y si miento, Dios me Nos ta bai awor pa nos break comercial y djis nos ta bek den boso programa Un Cita cu Kate. Xerox y Obersi Electronics tambe cu ta hunto cu nos cu tur nan servicionan, entre otro DocuCenter, print y saca copia di mapa pa cas, business cards, invitacion, copia di color y preto cu blanco, scan tur bo documentonan y mas. Benta y servicio di equiponan marca Xerox, copia, printer, scanner multifuncional y e conocido ScanFlow Store cu ta haciendo furor riba mercado, DocuShare, AQTrack y mas. Komunikashon Chuchubi Trunking System ku ta e solushon digital, e komunikashon mas moderno ku tin mundialmente atraves di Obes Electronics e ta posibel shonan komunikashon ku polis, brandweer, ambulans, boperro, karga Don Andres, kompanianan di konstrukshon, airport i mas. Tur ta posibel via Chuchubi Trunking System einan na Obes Electronics, Xerox NV, Obes Electronics. Yosantis Book School and Office Supplies, awor situá na Alex Plaza, Kaya Nikiboko Noord 43 A, pa tur tipo di artíkulo di skol, agenda, skref, kladblòk, pèn, pòtlood, etui, linial, artíkulonan di ofisina, envelòp, paki papel, archiefdoos, ordners, teken notes, brievenbus, papel di karbon, markers, artíkulonan di obra di man, manera entre otro lijm, glitters, kartolina, posterboard, foamboard. Karchi pa diferente okashon manera hasimentu di aña, graduashon, kasamentu, kondolensia, nasementu di beibi, boutismo i sigur sigur artíkulonan pa fiesta, un kantidat di sortido, sako pa pone regalo, blas, etc. Yusantis Book School and Office Supplies ta abrí tur dia for di djaluna te ku djabièrnè di ocho or pa djedos or i dos or pa seis or di atardi i riba djasabra for ocho or te ku seis or non Stop! Durante luna di augustus ta abrí tambe riba tur djadumingu for di dos or di atardi te ku sinku or. No lubida e numero di telefon shete un shete nuebe shete seis shete. Bo ta papia ora ei ku Judith na Yoshanti. DSK Advertising Company, ku ta konosí pa tur e bòrchinan di propaganda, manera nan ta bisa na hulandes, bekend voor hun reclameborden. Bo por yama 786 7290, traha un afspraak pa bo sinta kòmbersá ku e gerente i mesora nan ta duna bo tur tipo di splikashon kon nan por sirbi bo ku bo bòrchinan di propaganda di un manera super profeshonal. DSK Advertising Company. E numero di telefon 786 7290. Gerald. 94.7 FM. 94.7. Blokkenfabriek Valentina, den de nomber so Valentina, paso tur lokual ku ta ina ta bon, Valentina, Martina, Albertina, tur ta kosnan bon. Blokkenfabriek Valentina ta kampion shonan pa tur tipo di bloki, bloki kuater, bloki seis, bloki bashí, kaba plat, broodjes, balustrad, kabesia pa pilarnan. Sierblok anto di stok ku no por kaba. Tur sorto di adorno pa dòrna bo kas o bo kurá, mesa pa hardin, baki di mata, fontein, baki di beton, pilá pa kas, baki mata pa muraya, etc. Tur ta posibel na Blokkenfabriek Balentina. Telefòn shete un shete ochenta i nuebe sero nuebe òf shete un shete ochenta i nuebe dies. Primer kaminda di bai Lagun na man robes drenta bo ta mira un tereno kolosal bo dilanti. Einan bo ta wòrdu bon sirbí i nan ta sirbi bo blòki te den bo pòrta di kas asta riba segundo, terser piso nan lo subié pa bo na un forma profeshonal. Blokkenfabriek Balentina, e úniko ku un servisio profeshonal pa tur trabou di konstrukshon. Blokkenfabriek Balentina, dushi. Si bo ta soltero sin kompromiso, bo ke ta den kompania di un damsita elegante, bunita, Trankil den un ambiente úniko, kaminda bo por gosa di algun bibida na preisnan kómodo den un ambiente kozi, erótiko. Pachi's Place, Paradise Inn, Pachi's Place, pa tur e hobennan, tur e solteronan, tur esunnan ku no tin kompromiso i ku ta den kompania, kier ta den kompania di un damsita dèchi, bunita, ku por karisiá bo na un manera úniko. Pachi's Place. Su portanan ta abrí, nan ta spera bo. Einan na Paradise Inn, Pachi's Place. I kòrda riba e happy hour nacionan. Happy hour úniko na prijsnan kómodo. Einan den Pachi's Place. Nos ta warda bo. Dushi! Haites Bonaire, e kompania ku ta bende tur tipo di material di koriente. Tur elektrisista, tur kompania di elektrisidat ora nan ta papia di produktonan eléktriko, Haites! Mesora! T'esei ta esun ku ta wòrdu menshoná pa su kalidat di servisio, pa su kalidat di produktonan ku e ta ofresé. Shonnan no ta por nada, elektrisistanan tur ta papia di Haites! Esun mihó, ku mihó produkto i riba tur kos ku e mihó preis. Haites Bonaire! Su number di telefòn ta 786 7290. Summer Spa, e beyesa di berano den bo kurpa. Summer Spa pa tur tipo di pedicure, manicure y tambe trato, servicionan facial, masashinan facial, masashi corporal, wax and beauty salon. Bo por haña masashi di relahamiento, masashinan di aroma y tur tipo masashinan profundo di cuero, di cara y di curpa. Kaya Nikiboko Noord 43 na Alex Plaza. Numero di telefon 701 06 99 o 796 99 60. Den edificio Luluis ahí delanti di Pachi's Place, Summer Spa. 94.7 FM. I nos ta sigui ku Camilo Sesto shonan awe meinta ku Mendigo di Amor Camilo Sesto Mendigo di Amor. Nos ta konfrontando un tiki problema tante Lenny. La luz de la tarde venía de ti. Cuidabas las flores y al viejo jardín andaba despacio simulando no mirar. Y tú me llamabas y me dabas de tu pan. Soy pobre del mundo, mendigo de Dios, manchado de amores, ladrón de calor y vivo en tu puerta por robarte un solo mirar. Soy pobre del mundo, un mendigo de amor. I nos ta sigui ku Camilo Sexto, Donde estés, con quien estés. Por más que intentes huir y cuando hables de mí digas que todo acabó, jamás me echarás de ti, aunque te duela reconocerlo. Por más que quieras callar, no podrás evitar que tu corazón hable por ti y me tendrás allí donde estés y con quien estés. Donde estés, entre lágrimas y risas, por olvidarme tendrás prisa y no podrás. Con quien estés, aunque le demuestres lo contrario y le ames a diario, me recordarás donde estés. Si alguien te pregunta por el pasado, negarás que tú me has dado algo de ti. Con quien estés, si nos vemos algún día, evitarás la mirada mía y buscarás la de él. Jamás me cansaré de amanecer pensando en ti y esperando oír estas palabras. Amor mío, he decidido volver. Donde estés, entre lágrimas y risas, por olvidarme tendrás prisa y no podrás. Con quien estés, aunque le demuestres lo contrario y le ames a diario, me recordarás. Donde estés, si alguien te pregunta por el pasado, negarás que tú me has dado algo de ti. Con quien estés, si nos vemos algún día, evitarás la mirada mía y buscarás la de él. Donde estés, entre lágrimas y risas, por olvidarme tendrás prisa y no podrás. Con quien estés, aunque le demuestres lo contrario y le ames a diario, me recordarás. Donde estés, si alguien te pregunta por el pasado, negarás que tú me has dado algo de Teniendo en cuenta ku e ora nos no por alkansá toka un mas, por keda nos nada otro di gradisí nos oyentenan pa nan atenshon, nan sintonia i nos invitá nan pa nan ta klabá den sintonia mañan ku Dios su poder. Te mañan ku Dios ke. La razón y me domina el corazón. No sé luchar contra el amor. Siempre me voy a enamorar de quien de mí no se enamora. Y es por eso que mi alma llora. Y ya no puedo más, ya no puedo más. Siempre se repite esta misma historia. Ya no puedo más, ya no puedo más. Estoy harto de rodar como una noria. Vivir así es morir de amor. Y por amor tengo el alma herida. Por amor no quiero más vida que su vida. Melancolía. Vivir así es morir de amor. Soy mendigo de sus besos. Soy su amigo. Quiero ser algo más que eso. Melancolía. Siempre se apodera de mi ser, mi serenidad se vuelve locura. Un sita ku ke. Ay, ay, ay. Un shisua. Di 9 pa 10. Bo tambe tin un sita ku ke. Sintonisá Un Sita ku Ke. Informashon di loke bo ke. Ta p'esei bo tambe ta sintonis'é. Pa bo sa i tambe i komprondé. Informashon di deporte, farándula i tambe di aktualidat. Informashon di deporte, farándula i tambe di aktualidat. Presentá pa Glenn Albertina, di nuebe or pa dies or. Informashon di farándula, deporte, aktualidat i muchu mas. Un sita ku ke, bo tin un sita ku ke, un sita ku ke, bo tin un sita ku Glenn. Bos di Boneiru. No lubida, cambio di dokter di cas por te cu dia 30 di september. Como asegurado di ZVK, bo tin e derechi pa inscribi cerca e dokter di cas di bo escoho. Nos ke corda bo cu ta posibel pa cambia solamente dos bia pa aña di dokter di cas. Esaki cu e meta pa tene calidad di cuido medico di Boneiru n'un nivel halto. Si den e dianan aki bo ke cambia di dokter di cas, bo mester haci esaki pa mas tardá 30 di sèptèmber próksimo serka ZVK. Despues dje fecha aki, por cambia di dokter di cas atrobe te na e di dos mitar di mart otro aña. Cambio di inscripcion di dokter di cas por sosodé na kantoor di ZVK situá na Kaya Grandi 91. Pa mas informacion, bo por tuma contacto cu oficina di ZVK na number di telefon gratis sero ocho shen diesocho ochenta i ocho òf via adrès di e-mail info at zorgverzekeringskantoor punto nl. Konfiabel, hustu i aksesibel, esei nos ta sigurá bo. Awa di bebe pa henter Boneiru? Web ta duna algun tip. Bo tabata sa ku bo por kontribuí na sparmentu di awa di bebe pa Boneiru kompleto? Mèldu lèk di awa di bebe serka web su servisio di interupshon. E tim di nos servisio di interupshon ta alkansabel beintikuater shete via liña grátis 92 diesinku. Yuda hasi Boneiru liber di lèk. Di e manera aki bo ta kontribuí na kontinuidat di e suministro di awa di bebe riba nos isla. Let's do it together. Bo djadumingu merdia bira kompleto i sabroso. Tur djadumingu di djedos or pa dos or di merdia Skina di Son, e mihó programa di salsa i montuno na mundu. Aki na bo 94.7 FM Bos di Boneiru, un programa yená ku sabor di salsa i montuno, produsí i presentá pa bo sirbidor Bob Harms. E invitashon ta ei, tur djadumingu for di djedos or di merdia, Skina di Son, aki na bo 94.7 FM Bos di Boneiru. Skina di Son, lekker! Ke rico suena mi son. Kada dia, mas i mas kliente ta usa RBC Digital Banking. Esaki ke men ku nos representantenan por focus riba ofresé bo konseho profesional. RBC por yuda mi apliká pa un fiansa pa mi renobá mi kas? Klaro! I fiansa di outo? RBC por yuda bo ku esei tambe. Ademas, risibí deskuento atraktivo riba interes. Dus ki ora bo kier pasa? Awor aki mes. Reimagine how you bank. Bishita rbc.com slash loansdc of rbc.com slash autoloansdc. Condicionnan special ta aplicabel. Hey, pa abo ku ta usa hopi data, Chepi tin e bundel perfecto pa bo. Activa bo data bundel di 3 luna pa $109 y ricibi 199 gigabyte. E bundel aki ta obtenibel via Mi UTS app. Pa mas informacion bishita chepibonair.com. Saka mas di bo smartphone ku Kla Mobile di Telbo, e mobile provider number uno di Boneiru ke mihó kobertura, e speed mas altu di data LTE te ku 50 MB, e mihó kobertura inkluyendo Washington National Park, e paketenan mas kumbiniente di Boneiru. Kumpra èkstra gigabyte di data pa solamente sinku dòler. Kla Mobile, ku kla bo ta keda kla sigur. Kla Mobile, the ultra-fast LTE network. Rijeprijs t'e bek etapanan di Oro di Amstel, patrosiná pa Toyota, Funmiles i Wimco. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki se mi bon tin e dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den di sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta ori hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi. Limpi limpi. Bo banco amigu e. Ta di confiansa, lider di fiansa, unda cu bo bira ta. Bo banco amigu e. Cu 100% nos ta sirbi comunidad. Bo banco amigu t'ey pa grandi y chiki. FCB, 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 yeah. Ta mi banco, bo banco. Parti poner su desaroyo. FCB, FCB. Nos ta mas cu un banco. Meinta merdia, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru i Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu e radio ki semper ta bon. Un dia nobo! Momento pa corda bo cu abo ta notabel. Abo tambe por haci diferencia den bo bida durante cuarenta dia. Nos te cuminsa cu e proximo Miho Bida den cuarenta dia su. Bo tambe ke ta den? Join e grupo riba Facebook Miho Bida den cuarenta dia so y di mes bo ta haña tur informacion kico bo tambe por haci, con bo tambe por soru pa e hende di mas importante cu bo conoce cu ta bo mes por tin miho bida den cuarenta dia so. Y bo ta busca producto di Feng Shui? Yama sinku dieskuater ocho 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 ocho, bai riba Facebook Feng Shui Kòrsou òf email fengshuikòrsou un seis ocho at gmail punto com. Komunikashon ta importante i e fasilidatnan digital ku tin awendia ta pone ku por komuniká i laga sa mas di bo negoshi na un forma muchu mas ekonómiko. Bright Ideas and Services ta ofresé bo un tip pa komuniká. Tin kliente ku ta hopi agradabel pa traha ku nan pasobra nan ta dispuesto na paga e prijs ku bo pidi sin hasi niun problema. Duna e kliente aki e mihó servisio posibel i dun'é un ganga tambe. Esaki ta pone ku e tipo di kliente aki ta keda serka abo. Esaki ta un tip di Bright Ideas and Services. Bo ke sa mas di kon hasi merkadeo i komuniká na midí di presupuesto di bo negoshi? Tuma kontakto ku Bright Ideas and Services na 690 8899. Bo ta duda ku boso ta famia? Si bo yu ta bo yu, si bo ruman ta bo ruman, si bo tata ta bo tata, si bo mama ta bo mama. Bo ke sa ku bo ta ruman di un hende ku bo konosé? Bo ke sa desendiente di kua parti di mundu bo ta? Ki malesa bo ta bai tin den futuro? Ta bal la pena bo studia? E mucha ei ta bo subrina? Laga Dutch Caribbean Genetic Services tèst pa bo. Analisando abo su DNA ta haña kontesta sigur riba bo pregunta pasobra bo DNA No ta gaña. Dutch Caribbean Genetic Services, diskreto i sigur, ta saka bo for di bo duda. Pa mas informashon, bishita Dutch Caribbean Genetic Services riba Facebook na DNA DGCS òf yama 767 9202. Chèk bo DNA i kita duda serka Dutch Caribbean Genetic Services. Un hende notabel? Ta lesa! Bo tambe ke sostené di kualke forma nos sírkulo di lesadó i kontadó di djadumingu atardi? Laga nos sa na info at notabel punto com. Shownan bon dia!